Kachin le Katoi Cafe vlog ga bol utin. Lai Sapermeina bazar hin. Lai junction lai tah hin. Lai hi building a hi kal to le. Lai khu cafe mun ahin. Lai cafe mun lai pana kikal thei step ni um in. Lai pana kal to thei. Lai hi alutna hin, alutna ho hi. Dukan mi to nailou a hi lai kivah nailou hin. Dukan mi to tin lai hung kivah tan tin. Tai khat khat dei floor khat kal be di hin. Chai kal be le. Hilai hi tai. Wow. As, gym po. Ai dan hi. Lang hi la salon hi la kilom e. Lang hi salon hi dan hi. Salon toh kikop hin. Hin thi mi to pan nailou hin jing. Ana to pan di dan. Cafe. Anom thei jeng in. Hello, hello. Ne thei ne pan thei tam? Eh, ne pan thei te. Acha, kipa me, kipa non pan ta. Jan ha chu hon dona ka nei va, tuni service kipan. Nang min lai pio? Ngai, kei min Ngai Nu. Ngai Nu. Kipa me. Ahung vet mong mong he. Eh, kipa me. Mong mong kya tu na. Mo hi Kangpokpi a pat na hung tui nam ne the. Kipa me. Tui e. Ase pakin no tui e. Tongnoi hung hoi thei thei.